Ya está, me llamo. Pásame a ver. Volá, ve. Baila, Darmendra. ¿Dónde es polo ahora? Mañana la cámara. Ponis cámara, yo un poco. Papá, inglés va a matar. Ahí ya, dame. Sugar થઈ જશે વાંધો નથી સુગર નો વાંધો નથી મીઠા નો પ્રોબ્લેમ છે આ નથી
Toma, ya está. Parabéns, papá. Gracias. Gracias, papá. Gracias. Papá, ni hubo tratado. ¿Dónde está prenda? Casa. Papá. Não vai dar depois. A gente vai dar depois tudo. Já estou. Já estou. Já estou. Já estou. Já Yeah.